Сан, бҽырӷәӷәаны быҟаз, акы бацәымшәан, сара аҳ Ҷыҷын иеиԥш сыҟоуп. Мазик, февраль 13, 1993 шықәса. Аԥсны жәлар реибашьра атәы зҳәо 20 шәҟәы. Ари 20 еиԥшым лахьынҵа рҭоурых ауп. Урҭ зегьы Екатерина Бебиа лдокументалтә фильмқәа «Зыԥсы ҭоу ашәҟәқәа» рышьҭрала рцикл иахәҭакхеит. Афильм ӡырган Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Иара ҭыхуп Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект ала, Екатерина Бебиа напхгара зылҭо аҳәса рхеилак аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри, хымԥада, знымзар зны сшазхьаԥшуаз аҟара агәра ганы сыҟан, аха снапы наӡомызт, аамҭа соуамызт. Убышьҭа 30 шықәса ҵит, ушьҭа уазхьамԥшыр ада ԥсыхәа ыҟамызт, шықәсыки бжаки рҟынӡа ҵуеит иара хаҭала иара саҿуижьҭеи. Даара игәыхьуп, даараӡа ихыхьуп, аха сара убыс сҳәоит, ҳажәлар ргәынқьбжьы аныҩит абарҭ ашәҟәқәа, аха еиҳараӡак рыӷәӷәара аныԥшит. Ҳажәлар аӡәыкны ишыҟаз, имақәԥар ада ԥсыхәа шыҟамыз, аԥсреи абзареи анрыбжьагыла, абри ашәҟәқәагьы ԥсеиқәырхагахеит. Аҵабырг зҳәаз шәҟәқәоуп ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Арҭ ашәҟәқәа зегьы Аԥсуа радио ажурналист Екатерина Бебиа аибашьра ашықәсқәа раан илзынашьҭын. Урҭ зегьы аҭоурых иазынхеит аибашьра шаҳаҭҵас. Усҟан аус еицаҳуан уи аамҭазын, уи аамҭа уанагәылагыло, иугәаланаршәо даараӡа ирацәоуп. Абарҭ зегьы еидкыланы рыхцәажәара мҩаԥызгаз Екатерина Бебиаԥҳа есымша имааԥсаӡо аԥсуа ашьхыц даҩызоуп. Агәабзиара лыманы, алшара лыманы, лара илыцхраазгьы абарҭ зегьы, убырҭгьы срызгәдуны, абри, ҳәарада, абарҭ асалам шәҟәқәа 30 шықәса хыҵра азыҳәан иазкуп лҳәеит, аха ари есаамҭа аԥсуа жәлар рҟанаҵы ирҭоурыху, ирыхцәажәо, аамҭа иахаҿроу шәҟәны иаанхоит. Аҭыхрақәа рҽырхырыладырхәит ашәҟәқәа равторцәа, урҭ рҭынхацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет астудентцәа. Афильм ахаҭа еиқәыршәоуп хыхәҭак рыла. Изхәҭахра аметраж 30 минуҭ ирҭагӡоуп. Аоператорс дыҟан Мизан Ламиа, цхырааҩыс диман ажурналистика астудент Миранда Џьениа, арежиссиор Виола Кәакәасқьыр. Самое важное вот для нас было прикоснуться очень бережно и аккуратно, да, потому что это не нарушить, да, именно восприятие того, потому что, мне кажется, даже по прошествии 30 лет, читая эти письма, можно почувствовать всю ту боль, надежду, да, и вот даже они, мне кажется, пахнут, пахнут, да, вот порохом. В наше непростое время такие проекты не все поддерживают. И Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс поддержал. И мы очень благодарны, потому что в этих письмах история, трагедия и величие. Аԥсҭазаара еибаркуп гәалашәарала, уи ада ԥеиԥш зыҟалом. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзеки ихьӡала иахьа иаҳзааиз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иара акомандагьы Виола Кәасқьыр аԥхьа шәнаргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абри аҩыза апроект бзиа, ихадоу апроект шәыҟашәҵаз, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс еиуеиԥшым апроектқәа нанагӡоит, аха арҭ ҩызцәа апроектқәа ҳара ҷыдала ҳазнеиуеит. Избанзар, ари ҳара ҳҭоурыхоуп. Катерина Гьаргь-иԥҳа, шәаргьы хаҭала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Афильм аҭыхрақәа ирыцҵахоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгрессгьы иацнаҵоит уи афинанстә цхыраара азура. Аҩбатәи ахәҭа аус адырулоит арежиссиор Дауҭ Лагәуа, аоператор Беслан Џьынџьал. Аԥсуа-абаза конгресс, Муса Екзеков иҭабуп ҳәа иасҳәоит, Тимур Рикәаа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, аконгресс аусзуҩцәа, сара сымҵәыжәҩақәа шәоуп иахьа. Абри амҵәыжәҩақәа сызҭо шәакәны сшәыхәаԥшуеит. Цәгьалаҵәҟьа бзиа избоит аԥсуа-абаза конгресс, иаҳҳәап, абри са сыԥсҭазаара ахыркәшамҭа азыҳәан, нас зегьы-зегьы шьҭа имҩасуа ҳауп, абри ахәырбӷьыц иаҩызаны, гәыцә сызҭо, доуҳамч сызҭо акәны сагәылагалахеит абри аконгресс, сара сзыҳәан инасыԥуп. Афильм шәахәаԥшыр алшоит аконгресс асаити асоциалтә даҟьақәеи рҟны. Есма Гәаланӡиаԥҳа, Алиса Хәытаба, Шьазина Бганԥҳа, ААҚ апресс-маҵзура.